Unavuta bangi? Napenda pombe. Next question tafadhali, waulize alafu tuone nani anabaki nani anaenda. Does anyone of you anatumia like bangi, shisha, hizo pombe, hizo sigara? Like kuna demu yote hapa anatumia hizo vitu. Because me I don't use. So that's when nauliza. Oh, so utaki mwenye anatumia? Asitaki mwenye anatumia. Unataka mwenye atumii? Haya. Kama unavuta bangi? Napenda pombe. Na pombe inakupenda? Pombe inanipenda. Taka bangi? Bangi hapana. Shisha? Hapana. Ni pombe tu? Pombe tu. Ile ya kulewa ama ile ya kuonja ni steam kidogo.